ti pou krwar enn depite, li reprezant abitan dan so sirkonskripsion dan lekel li finn eli. Ou ti pou krwar ena demokrasi, zot abitie dir ena demokrasi dan Moris. Me demokrasi ve dir lepep ena pouvwar, ek mazorite elekter, li travayer, li salarie, pansioner, tou dimoun ki travay pou viv. Me kan ou get sistem aktiel, li pa oblize res koumsa, kar ena lot fason pou ki ena enn sistem demokratik. Nou dan Lalit, nou ena enn program pou reform elektoral. Enn pwin ladan, ki kan ou pans bien, li ti pou bien ede dan enn moman koumsa, se pou ki elekter dan enn sirkonskripsion, ninport ki sirkonskripsion, Moris, Agalega, Rodrig, nou gagn drwa pou revok enn depite ant de eleksion zeneral. Savedir, si nou trouv enn depite pe fane, ouswa li pa finn respekte so program, li pa pe fer seki linn dir li pou fer, nou koumans organize an ekip dan sirkonskripsion, nou ale partou pou konvink dimoun pou sign enn petision elektoral, kot ena nom, ladres, nimero elekter ek signatir, parey kouma ena dan rezis elektoral. Ek si nou gagn plis ki lamwatie dimoun dan sirkonskripsion dir, wi, sa bizin tir li sa depite la, e lerla, nou avoy sa komision elektoral, li verifie, tir sa depite la ek larg eleksion parsiel pou ranplas li. Lor sa, drwa pou revok depite, li enn pwin ki nou ena dan nou program. Kouma li ete aster la, nou pe viv enn sitiasion bien bizar, kapav dir. Nou ena, depi Me ziska Septam, enn lider lopozision, Bérenger, ki'nn aret fer lopozision. Kareman mars avek Ramgoolam, ki Premie Minis dan gouvernman. Depi Me a Septam, li'nn koumsa, kan zot pe koz koze, enn kout on, enn kout off. Me tou dimoun inn anmerde avek sa sitiasion la. Si lalwa elektoral ti sanze, li ti pou bien fasil pou ki dan nimero 19, Stanley Rose-Hill, kot Bérenger sipoze enn depite laba, dimoun koumans organize, sign petision elektoral pou tir li. Me bien vit li ti pou bizin rann kont tou dimoun. Bien vit nou ti pou kapav kontrol nou depite. Zot inn vinn ansam ek zot pe dir ou, dan prosenn eleksion, vot zot, donn zot enn manda 60-0, pou ki zot fer sistem elektoral vinn pli demokratik. Reform elektoral ki amare avek enn sistem partaz pouvwar ant Premie Minis ek Prezidan. Me ofet, zot pa pe pans nou dan tousala. Zot pe fer enn sistem pou donn pouvwar zotmem ki zot pou partaze, ek kapitalis an zeneral. Jugnauth ek Duval, zot, zot pe dir, ah, bizin les tou an plas kouma li ete. Me sistem elektoral ki nou ena aster la, li deza pa bon mem. Nou deza pe gagn difikilte met lord, ek sa ki pe fer boukou dimoun degoute avek lapolitik. Me nou, nou pe propoz enn sistem pou ki nou tou vinn aktif politikman. Nou tou partisipe ek nou tou donn koudme pou kontrol kalite politik ki finalman deside dan Moris.